Kandi niwe minisita w'eby'obwegyese n'emizaano. Maama Janet Kataaha Museveni. Maama Janet Kataaha Museveni. The convener or vision bearer of this conference, Pastor Patience Museveni Rwabwogo. Oine okworekwa kw'enteerane ezi, Omuriisa Patience Rwabwogo. Of Covenant Nations Church. Okuruga omu Covenant Nations Church. And your dear husband Audrey Rwabwogo. N'omushaija waawe omukundwa Audrey Rwabwogo. I, I would like to request that I use the protocol which was used by Pastor Patience Mbwenu for the ka- sake of time. Ka nkozose protocol eyakozesibwa Pastor Patience ahabw'obwire. Hallelujah. Hallelujah. Tell somebody besides you there is no joke anymore. Gambira ogwo okuri aha rubaju oti hati hakiriho omuzaano. Very serious messages passed on today. Eri izooba haahinguraho obutumwa bu- burungi bw'amaani. I speak on behalf of the organizing team. Ningamba ndikujwekyera aba abatebeekaniise ekiteerane Which eki, was introduced here. abo abaayanjurwa aha. And also blessed all others who did great things here. N'abandi boona abakozire ebintu by'amaani. Therefore, I'm going to shorten this speech. Mbwenu naaza kucwa bugufu orubazo rwangye. Your Excellency, you have the copy of that speech. Ow'ekitiinisa, oine kope eya sipiici egyo. Point number one. Namba y'okubanza. Your Excellency, during this week. Ow'ekitiinisa, omu sande egi yoona. History has been made. Ebyafaayo bikozirwe. From religious backgrounds. Okuruga omu by'ediini n'enyima yaazo. And denominations. Nangwa n'enyikiriza zitari zimwe na zimwe. People of God coming together. Abantu ba Ruhanga kweteeranira hamwe. Sit together. Bakashutama hamwe. Under the banner of Christ. Ahaiguru y'okwimutsya ebendera y'okwimutsya Ruhanga. To listen to God's word. Kuhurikiriza ekigambo kya Mukama. We have been blessed abundantly. Buzima kwo tuhairwe omugisha omu bwijwire. Your Excellency and Mama. Ow'ekitiinisa na nyina eihanga. We thank you for the foundation. Tubasiima ahabw'omusingi. That you laid for the development of this nation. Ogu waateereireho ahabw'entunguuka y'eihanga eri. And especially having God fearing leaders, it means the nation prospers. Okukira munonga eihanga ryaba riine abeebembezi barikutiina Ruhanga, eihanga niritunguuka. And we thank you for that foundation that you laid for this nation. Tukusiima munonga ahabw'omusingi ogu wateereireho eihanga eri. Therefore no wonder your beloved daughter Patience Rwabwogo to be the founder and convener of such a conference in Ankole. Tokutangaara washanga muhara we Pastor Patience Rwabwogo niwe aine okworekwa kw'enteerane ezi. May God continue blessing you in your leadership. Mukama agume nakuheera kimwe emigisha omu bwebembezi bwawe. I want to say two things and then I sit. Nyenda kugamba ebindi bibiri nkashutama. May each one of you raise your hands. Mwena buri omwe aimutsye omukono gwe. And have those fingers exposed. Ezo engaro ozijanjamure oti. One time. Omurundi gumwe. These five fingers were fighting for kingship. Ezo engaro itaano, enkumu itaano zikaba nizirwanirira obwebembezi, The other smaller one, obugabe. Kariya akakye. it said, I should be the king. Akaara kera kaagira ngu nikenda kuba omugabe. I am small but tough. Kaagira kati ndi kakye kwonka ngumire. Because if anybody gets angry, Ahabw'okuba omuntu weena yaagira ekiniga. hits me down, Yantuura ahansi. I am very strong. Nyowe nyine amaani. I don't crack. Tinku, tinkwatika. Make me a king. Mbwenu mumpindure omugabe. The other second one following. Kariya akaakurataho He kaagamba. said, I am already a king. Ngu nyowe hati naabaire omugabe. Even the, the ring of the kings they put in me. Ne, ne, n'empeta y'omugabe nibagita omuriinye. Even bishop's ring is also there. Nangwa n'empeta z'abareeberezi So make nibazita me omu. a king, I'm already a king. Mbwenu nyowe naahindukire omugabe. The other one following, which is the Torah. Kankira zoona nako kaagamba. He said, let us, let us all stand up. Ngu, ngu twena twemerere. Who is Torah? Mbwe shi hati omuraingwa n'oha? Since I'm tallest of you, Mbwenu nk'oku ndikubakira oburaingwa, make me a king. obundi nkira zoona, mu, na, mumpindure omugabe. The other se, uh, second last. Ak, akandi akaakurataho. In Runyankore Kiga we call it Katongana. Aka Katongana. He said, you people what you are saying you don't understand. Kariya kaagira ngu imwe ebi murikugamba timukubyetegyereza. For me I am defender. Nyowe ndi omuri, orikuba, orikubarwanirira. When I stand in the courts of law. Ku ndikwemerera omu mbuga z'amateeka. And I show my finger. Ntyo kworeka orukumu It rwangye shows oru. I'm very serious of what I'm talking. Nikimanyisa ngu ebi ndikugamba nimbihamya kandi So, so they'll nimbimanyisa. not be imprisoned, they'll be taken seriously and they'll be defended. Aho nibaza kurindwa tibaratwarwe mu bihome. The other bigger one. Reero kiriya ekihango kyara kishaija Say, let us compare the size. kyagira ngu, Ah, ka tureebe omuhango. I am the biggest of you. Mwena nimbakira obuhango. But you know, you people, when, I, when I'm at work, Nimukimanya ngu nyowe naaba ninkora, I make people rich nindeetera abantu baagaigahara. because I stamp on checks. Ahabw'okuba niinye nta ebinkumu aha za ceeke. They get money. Batyo abantu bakatunga sente. When it is time for elections, Ku bukuba obwire bw'okuteera akaruuru, I stamp at the electoral elections papers. Niinye nta ekinkumu aha mpapura z'eby'oburuuru. People become promoted. Abantu batyo bakatunguurwa. Therefore, make me a king. Mbwenu n'ahabw'ekyo mumpindure omugabe. Each finger had a reason to be a king. Buri rukumu rukaba rwine enshonga y'okuruhindura omugabe. The judge of them all. Kwonka omuramuzi wa byona. He gave them a test. Yaabaheereza ekigyezo. That each finger. Ngu buri rukumu. That will lift singularly a table, a, a tennis ball from down. Orurakirize emeeza ahansi No, rwonka. a, a tennis, a tennis ball. Akapiira. Akapiira ka tenisi ahansi rwonka. One meter above. Rukakaimutsya mita emwe ahaiguru. Will be the king. Okwo nikwo karaabe omugabe. And you know what happened? Each one of them tried but they failed. Nimukimanya ekyabaireho, buri rukumu rukagyezaho beitu zoona zaremwa. Now they looked at each other. Mbwenu zoona They zayeranza. said we have failed. Mbwenu twaremwa. What should we do? Tukore ki? Let's reunite. Ngu reka twegaite. Let's come together. Reka twerundaane. So they picked that tennis ball. Zaayeteerana hamwe zaakiriza ogwo mupiira gwa tenisi. From down. Okugwiha ahansi. Not only one meter above. Nga, tibarakaimukize mita emwe yonka ahaiguru. But higher than that. Kureka okurengaho. What am I saying? Mbwenu ningyezaho kugamba ki aha? In this world. Omu nsi egi. In Ankole. Omuri Nkore. There is no single denomination or religion or whichever religious group or church that will preach the gospel singularly and win all the people to the Lord. Tihariho diini, tihariho nyikiriza, tihariho kintu kyona ekiragyenda aheeru kubuurira engiri kyonka ngu kiteteeraine n'abandi. We need to come together. Twine kwerundaana And this, tukakwatanisa. this is time to come together. Obunaku nibwo obu bw'okukwatanisa. That's why we are saying thank you, Pastor Patience Rwabwogo. Niyo enshonga nitugira ngu webare Omuriisa Patience For bringing Rwabwogo us together here. ahabw'okututeeranira aha hamwe. You know, some of us we have been looking at each other like, each other like Konye and the, the other people. Baingi tutaire nituteerana ebitsyori nka Kone n'abandi. But we forgave each other. Baitu tusaasiraine. We forgave each other. B'eishe-emwe tusaasiraine. We were blessed to go and do the work and mission. Twaheebwa omugisha kuza aheeru kukora omurimo gwa Mukama. Lastly but not least. Kya muheru. Your Excellency. Ow'ekitiinisa. I told these people. Ngambiire abantu aba. That in the year 2000 I went to Netherlands. Ngu omu mwaka gw'enkumi ibiri nkaza Netherlands. For a bigger conference like this one. Hakaba hariyo oruteerane ruhango nk'oru. 12,000. Hakaba harimu abantu omutwaro gumwe n'enkumi ibiri. From 182 countries. Okuruga omu mahanga 182. From different denominations. Okuruga omu nyikiriza zitari zimwe na zimwe. Religions. Ediini zitari zimwe na zimwe. Kabira yote. Kabira yoona. But we were all seated under the banner of our Lord Jesus Christ, listening to God's word for the whole 2 weeks. Kwonka tukamara esande ibiri zoona tushutami ahansi y'ebendera emwe ey'okwimutsya eiraka rya Mukama n'okuburira ekigambo When kye. I came out of that conference, Ku naarugire omu ruteerane orwo, I made a resolution. naanye nkacwamu I said to God, naagira nti, Mukama, Forgive me onsaasire for being in my own box ahabw'okuguma omu kabokisi kangye of my nkaanye, religion, omu diini yangye, of my salvation, omu kujunwa okwangye nkaanye. because I grew up under revival. Ahabw'okuba nkakurira ahansi ya revival. So I knew I was the, the best and very good. Mbwenu nkaba nimanya ngu niinye naabaire nimpita abandi nimbakiza. I came out of the box Nkaruga omu kabokisi. and joined the box of our Lord Jesus Christ. Ntyo naaza omu kabokisi ka Mukama waitu Yesu Which is Kristo. bigger than ours. Ako kabokisi nikakira agandi And that goona. is where I am even now. Aho niho ndi n'obwa mbwenu. In heaven, no one will ask me which one do you belong to. Omu iguru tihaine orimbuuza beitu nooruga omu diini nanka ki. I'll be a Ningira. child of God. Nyowe niinyija kuba ndi omwana wa Ruhanga. Victorious child of God. Omwana wa Ruhanga osingwire. Who did the mission and accomplished it. Owaakozire mission nkagihendera gye. Let me sit. Mbwenu murekye I nshutame. thank all others as they have been thanked. Ninsiima boona nk'oku babasiima. For doing all this work. Ahabw'okukora omurimo ogu gwona. From here. Okuruga aha. We are going to be like those on relay. Twaza kuba nk'abo abairukanga akati. Now I'm saying get ready. Hati niyo ningira ngu mweteekateekye. Get on your marks. Muze aha mark, muze aha maju. Get set. Musetinge. Go! Mugyende! We have sent you. Mbwenu twabohereza. Maybe let me conclude with this. You know, yesterday when we were at, the, at this Las Vegas, yesterday we were at Las Vegas, Nyomwazyo tubaire turi Las Vegas. Professor Alex Bashasha gave us books. Professor Alex Bashasha atuhaire ebitabo. And he set aside two books for you, Your Excellency and Mama. Ow'ekitiinisa, haine ebitabo bibiri ebi bakuteereireho iwe na nyina They eihanga. are with protocol. Biine protocol I yaawe. hope they will extend them to you. Ka mpamye ngu nibaza kubikuheereza. When they said, I have a vehicle, Your Excellency, my vehicle is very old. I wanted to say, I don't have a vehicle, I'm like them. N'obu baagira ngu ngu nyine emotoka, But you, Ow'ekitiinisa eyangye but Your Excellency, ekuzire. you know. Kwonka nookimanya. May God bless you. Mukama abahe omugisha. Your Excellency, I've been given one minute and I'm going to use it very well. Ow'ekitiinisa bampa edakiika emwe mbwenu ka ngikozese gye. I'm the leader of National Fellowship Born Again in Ankole here. Nyowe ndikwebembera amakanisa goona ga NAFBAK omuri Nkore yoona. 14 districts and 4 District ikumi provinces, n'ina na za province 4 zoona. municipalities, Munisipaali ina. 180 sub-counties. Sub-county 180 magomborora. I take this opportunity to appreciate Mama for the last months when we were being consecrated, and Mom, you sent us